Bonjour à tous, heureux de vous retrouver à ce rendez-vous hebdomadaire de la santé au naturel, sport et nutrition. C'est chaque jeudi entre 10h et 11h sur la 91.9 ou www.sportfmtg.com, également disponible sur notre chaîne YouTube Sport FM TG. Avant de vous donner la thématique de ce jour, j'aimerais bien présenter l'équipe qui vous tient compagnie dans ce nouveau numéro de sport et nutrition. Derrière la caméra et l'homme à devant à la mise en onde, Noël Azianko et Olivier Koudjo. Je suis Romo Yetor. Aujourd'hui, je prends la main à Aïcha Koulibaly. Comme d'habitude, les spécialistes sont avec moi, des naturopathes africains, Buffalo Lambert, nutritionniste groupe sanguin, personal trainer, et Maître Aziale, naturopathe africain aussi. Moi, c'est Romo Yetor, comme vous le savez bien. Alors, aujourd'hui, nous allons parler d'une plante à fleurs bien connue chez nous, mais on ignore ses propriétés nutritives et thérapeutiques. Il s'agit de Uvaria chama. Ça dépend de la prononciation. Certains peuvent dire Uvaria, d'autres Uvaria. C'est selon votre origine. Et le second point, il s'agit de rognon de bœuf. Rognon de bœuf. Ah, c'est nouveau, mais pas nouveau pour dans l'art culinaire, parce que au niveau de la cuisine, c'est un aliment succulent, très intéressant. Chers auditeurs, restez avec nous jusqu'à 11h pour ne rien rater de ce nouveau numéro de sport et nutrition. Buffalo Lambert, bonjour. Bonjour Roméo, je suis très enchanté de te voir ici ce matin. Ah, c'est un plaisir partagé alors. Oui. Maître Azbi. Ndi ahometo. Ahometo. De viole. Odonke kemla. Shabodo. Doni swe. Adi vire. Oh vire la. Oh. Bami gawadogo. Oh, yo to kuto modo ago. OK, avant de rentrer dans le vif du sujet, je sais pas si Buffalo Lambert veut placer un mot. Oui, laissez-moi présenter mes civilités à nos auditeurs et auditrices, y compris le président fondateur de cette radio, sans oublier tout le staff derrière de l'autre côté là-bas. Un bonjour, un big up à eux tous. Respect au président fondateur. Je pense qu'aujourd'hui, nous ne pourrons pas être écoutés à l'étranger. C'est lui qui m'a fait confiance et m'a fait assis ici jusqu'à aujourd'hui. Et on parle de moi partout, en France, en Europe, en Belgique. Je voudrais m'adresser mes sincères salutations à lui et sa femme ce matin. Merci à vous, Buffalo Lambert. Maître Ziale, Nyare Miasi, Kemokwe, Mia Gere Wana Mento, tout, tout. Oh, Mia Dakbena, Mia Boto Jinolo. Wabe, Mia Nkosese, et Mia Mia Be Dodo. Et Mia Dakbena, Mia Toykedo, Didipo Yase Moya. Mia Dakbena, et Mia Bia Mau. Eba gbeta be ne tsɔ didiƒe ŋkpɔmɔ da ɖe ŋuti ne mi kaka ɖo 2026 ya Mawu ne ƒle ta didiƒe ŋkpɔmɔ ne woanɔ míakpɔ ɖe didiƒe tsa lo akpe ne. Merci beaucoup à vous, Maître Aziale. Chers auditeurs, installez-vous confortablement, cherchez sur quoi écrire, de quoi écrire, parce qu'aujourd'hui, Buffalo Lambert, comme toujours, va vous donner des informations pratiques sur Uvaria Chama. D'abord, Buffalo Lambert, présentez-nous cette espèce de plante à fleurs. Une plante et un fruit en même temps. Uvaria Chama, c'est le nom que l'Européen qui découvre ça pour la première fois chez nous ici lui a attribué. Chez nous, à Fagnac-Brita, on appelle ça Agbana. Si je me trompe, François peut me corriger si je ne prononce pas bien. Mais lorsqu'on était petit, c'était un fruit qu'on mangeait, on courait dans tous les sens et nous, on ne savait pas que c'était un véritable médicament. Donc, c'est un fruit communément appelé chez nous Agbana. Le nom, ce fruit sauvage, le nom, c'est Uvaria Chama. Comme tu le disais tout à l'heure, ça dépend de là où vous êtes et comment vous allez l'appeler. D'autres peuvent l'appeler Uvaria Chama ou bien Uvaria Chamaï, ça dépend. Donc, c'est un fruit jaunâtre qui a un goût acre, doux. Uvaria Chama est également connu sous le nom de bananier de brousse. En fait, les Européens, ils l'appellent comme ça, bananier de brousse. Bon, c'est petit comme ça. Quand tu le vois, on dirait ce fruit-là, c'est comme banane. Mais ce n'est pas vraiment la banane. Donc, ils ont attribué le nom comme ça. Le nom qui lui a été attribué, c'était en 1810. Mais nos aïeux utilisaient déjà ce fruit pour traiter plusieurs maux avant l'arrivée des colons. Ce fruit sauvage présent en Afrique de l'Ouest et centrale. Il est utilisé à la fois pour ses fruits comestibles et dans la médecine traditionnelle pour divers maux. Uvaria chama est utilisé depuis longtemps dans les pratiques médicinales traditionnelles. On le retrouve principalement au Sénégal, au Cameroun, au Togo également au Congo. Il pousse dans les forêts ouvertes, les savanes arborées et arbustives. Des études scientifiques des propriétés médicinales traditionnelles attribuées à Uvaria chama, notamment son potentiel anti-inflammatoire et son activité antimicrobienne. J'ai décidé de parler, nous avons décidé de parler de ce fruit aujourd'hui parce que nous sommes des chercheurs, on va chercher des fruits, des produits rares que les Africains ignorent, que les Africains laissent tomber de côté, alors que c'est des véritables médicaments pour eux. Nous allons décortiquer, j'espère qu'on sera à la hauteur de tous ceux qui nous écoutent ce matin pour leur faire comprendre que ce médicament que Dieu ou la nature a donné est important pour nous et qu'on ne doit pas le laisser tomber. Malheureusement, cette plante est en voie de disparition totale. Maître Azialé, Agbana, nene oyɔnɛ le Afanya agbleta le mia gbɔ le Zion nutoa me aɖe ŋkɔ kae woyɔna na leke be atikusese? Yo. Oh, forum edzi dzɔna ne mi tsɔ nya tsɔ va mía degbe me le ga ɖe evivi ɖe nu ŋutɔ la. Yo, mía mi yɔnɛ be agbalẽ. Agbalẽ mi yɔna nɛ. Ne le kpɔ yi ba tia etena fli yibɔ, ate afli domafi, c'est-à-dire bon, yi koe ma. Si be agbalẽ ke me ɖeviwo ŋlɔna nu ɖoa, esɔ ne be nɔnɔme. Ya ɖatia ŋuti. Enuwo le ŋuti zã. Vɔ eɖena fu nam be ame ye ma dzo be le yevo de kaka vɔ dzo gbɔ vɔ nya mía be nu yiwo ke le gbeme ge adzɔ eɖena fu nam. Mi yɔnɛ be agbalẽ. Mabia ame aɖe ɖe ʋli ɖa honorable Anani Tagbo be ne dzi agbalẽa da ɖi. Ne mi dza va míakɔe ava mɔa dzi gia atsɔ fia amewo la kpɔ ale yi be nɔnɔmea nɔna. Agbalẽ mi yɔna nɛ. Leke mi la te kpɔe do dzesiwo ne si gbe be mi ke ɖe ŋutia mianya be yɔ agbalẽ yɔ. Ya. Ne le ɖo gbeme ne le kpɔ agbalẽa, le kpɔ ɖeke akɔɖu nɔna yi be kpe ŋutia. Yi tsatse na wɔna ɖe atia ŋuti nena vɔa ele si be ŋutiɖiɖi tɔgbe nene vɔ menɔna ŋutiɖiɖi ŋutɔŋutɔ si be aleke bon ne ekpɔ ko ŋutiɖiɖi ye vɔ meklẽna si be ŋutiɖiɖi ya ke mi kpɔkpɔm ɖe awu ŋuti fia nene. Exana gɔdɔe vi ɖe ɖe atia ŋuti. Leke koe akɔɖu nɔna akpe ŋuti koa ye tsã nɔna akpea ŋuti nena enɔna eɖokui ŋuti nena la nɔ fli ranger ranger ava nɔ yi. Vɔ ewɔna ɖe nua ŋuti goɖo teƒe ame eve alo tɔ̃ ɖe atia ŋuti. Ne si gbe wole nyi ya ɖe nke be leke wola nke xo yevu gblɔna be gu vivi sese alo nke nɔ ne me. Bɔn mi agbalẽa nya nye ŋutɔ me tsɔna nua tsɔ yina ɖokuinye nye me ye. Nye me nyi tu kua. Ne me dza me mina wo kple kua keke. Ba ne le kpɔ atikutsetsea ŋutɔa me dza mɔ vɔ ne fli demea yi be tsia enɔna laha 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 tɔgbe ɖe nua ŋuti. Elã ke nɔna kua ŋuti tsã enɔna si be enɔna domafi kɔla tɔgbe vɔ ne kpɔea ɖeko miagblɔ be enɔna ɣie vɔ menɔna ɣie tititi si be avɔ alo miabe dubli mo nene ao. Enɔna laha laha ɖo ɖe evivina ɖo ɖe menye mu be vivina si be sukli no vɔa yi be tsi ya ke le mea evivina si be aleke Mawu awu na ye tsã enɔna leke ne eɖu akɔɖu le sena vivi nɛa ne eɖu yi tsã nena enɔna nenema. Eɖona ʋeʋe ɖe tɔgbe ke ŋutɔ ne le se yi be ʋeʋea dzi la nɔ dzɔm ɖe ɖokuiwo me. Nene be nɔnɔe ma. Enyo toɖolawo mi nɔ mía gbɔ zã ɖea mi la va gblɔ nu kewoe be wɔna ame ke ɖuna agbalẽ alo le ɖuia nyɔna ke bena hɛn va na wò se ba kpa dzi zã ɖea mi la te asi nyawa dzi. Alors Bifalo Lambert, on parle de Uvaria chama. Quand on consomme ce fruit, quels sont les bienfaits que cela nous procure? Roméo, si tes enfants ont des problèmes de la fièvre, va chercher ce fruit, tu leur donnes ça. 3 jours après, c'est fini. C'est très efficace contre la fièvre. Les allergies qui ne finissent jamais. Agbana ou Uvaria chasse ça efficacement. Vos enfants ont des allergies ou bien même une grande personne a un problème d'allergie qui ne finit jamais. La consommation de ce fruit 2 semaines après va arrêter ça. Les problèmes cutanés, les ulcères intestinaux et les troubles de la prostate, y compris l'hyperplasie bénigne de la prostate. Uvaria chama, efficace contre le diabète type 1 pour les femmes enceintes. Antipaludique par excellence. Et il est préférable que ce soit les Africains qui fabriquent les vaccins antipaludisme pour le monde et pas le contraire. Parce que voilà le médicament là-bas. Avec ça, là, vous pouvez faire les vaccins. Les extraits d'Uvaria chama ont montré une activité significative contre plusieurs maux. Les feuilles sont utilisées pour réduire l'inflammation. Astringentes, elles peuvent aider à resserrer les tissus, ce qui peut être utile pour traiter les saignements. Si vous allez aux toilettes et que vous vous rendez compte que en faisant pipi, il y a le sang. Excusez-moi, si vous êtes à la table en train de manger, vous allez faire vos besoins et tu constates qu'il y a le sang qui sort. Normalement, pas de panique. Il faut juste prendre ce fruit et les feuilles, les racines, le tout est joué. Vous devenez votre propre médecin. C'est un fruit cicatrisant. Les feuilles aussi sont cicatrisantes. Elles peuvent aider à la guérison des plaies et des ulcères. C'est-à-dire, vous avez des plaies sur la peau. Voilà un médicament efficace. Les feuilles sont également utilisées pour traiter les maux de tête, la diarrhée, les troubles digestifs et les affections de la peau, et comme remède contre les morsures de serpents. Bon, comme nous, on va souvent dans la brousse là, on se méfie des serpents et ce sont ces plantes, ces feuilles-là, les fruits-là que nous, on a sur nous au cas où quelqu'un d'entre nous a été mordu par le serpent. Peut-être on est dans la forêt à plus de 15 km d'un hôpital, on ne va pas courir dans la forêt pour ramener la personne là-bas. Peut-être ça serait déjà trop tard. Donc c'est avec ça qu'on va essayer d'aider la personne rapidement. Il y a une maladie qu'on appelle chéloïde. Cette maladie pousse ici, au niveau derrière des la hommes, nuque. Derrière la nuque. Et c'est pas joli à voir. Parfois, ça fait des boutons, c'est gros comme ça. Ça. Alors, avec ce fruit-là, vous allez trouver la solution le plus rapidement possible, à condition que vous n'êtes pas un buveur d'alcool ou cigarette. Exactement, j'en ai à en venir. Utilisez votre salive. Salive, tout à fait. Ah, bon élève. Il faut aussi utiliser la salive. Si vous ne buvez pas de l'alcool ou la cigarette, chaque matin quand vous vous réveillez, vous prenez votre salive pour mettre là-bas et vous allez voir que va finir par disparaître. À défaut de ce fruit-là, alors utilisez votre salive. Les feuilles en composition avec le jus de noix de coco sont efficaces pour ceux qui ont des problèmes d'éjaculation précoce, éjaculation molle. Les racines Uvaria chama, véritable de l'homme à partir de 60 ans et pour tous les groupes sanguins sans exception. C'est un ami que tous les hommes doivent avoir à côté de vous. Tôt ou tard, vous en aurez besoin de ce fruit, de ces feuilles, de ces racines dont on parle ici. Quand vous utilisez les racines de Uvaria chamaï, c'est zéro infection dans votre organisme. Maître Aziel peut confirmer ça après en minant. Si vous prenez les racines en composition de Uvaria chama, 2 semaines, 3 semaines après, vous allez à l'hôpital, aucun médecin, aucun appareil ne peut pas dire que vous avez des infections dans votre organisme. Non, c'est zéro infection. Je parle avec des preuves scientifiques. Nous avons expérimenté ça avec nos patients, tous ceux qui viennent chez nous. En passant, je dis un bonjour particulier à nos frères pasteurs qui étaient venus chez moi et on a fait une petite réunion concernant la santé. Je continue avec ce fruit dont on parle ici aujourd'hui, Uvaria chama, le vin de palme sucré avec les feuilles d'Uvaria chama. Il est utilisé pour traiter les hémorragies internes. Écoutez bien, hémorragie interne, c'est-à-dire quelqu'un a eu des blessures, une maladie à l'intérieur, il saigne. Les feuilles là, les fruits là, les racines là sont là pour arrêter l'hémorragie interne, la dysenterie. Et même, Roméo, je vais chercher ce fruit là, je vais venir te donner. Si tu es ici à la radio, quelqu'un vient te voir qui a des problèmes des yeux qui gonflent, les yeux qui sont rouges, les yeux qui grattent. Voilà, je ne parle pas de... si vous ne voyez pas, je ne parle pas de vision floue, je ne parle pas de glaucome, je ne parle pas de cataracte. Hein. Les yeux gonflés, les yeux rouges, les yeux qui grattent. Voilà le produit efficace pour traiter ce genre de pathologie. Les Européens ou les scientifiques appellent tout ce que je dis là l'ophtalmie. Quand vous avez des problèmes de l'ophtalmie, alors allez chercher ce fruit-là, ces feuilles-là, ces racines-là. Vous avez des yeux gonflés, les yeux rouges, tout ça, Uvaria chama est là pour vous. Uvaria chama est une plante prometteuse pour la recherche et le développement de nouveaux médicaments naturels, notamment pour le traitement de HBP et d'autres affections. C'est au docteur africain de se mettre au travail sérieusement et pas seulement porter une blouse blanche et prescrire des médicaments des autres. Uvaria chama est un ami indéfectible de l'homme. Le jus en composition avec l'eau de cascade. Moi, je suis fier que nous avons les montagnes chez nous ici et il y a l'eau de cascade. Si les gens savent ce que nous, les naturopathes, on peut faire avec l'eau de cascade, je pense que si quelqu'un vient pour puiser l'eau de cascade, ils vont demander 5 000 francs le bidon. Le bidon, parce qu'il fait beaucoup de choses, cette eau-là. Et je recommande ça d'ailleurs à nos frères, nos sœurs de boire ça régulièrement. L'eau de cascade, quand vous prenez ça avec le fruit dont on parle ici, le gonflement de la prostate, à bon entendeur, salut. C'est-à-dire, vous prenez le fruit là, avec l'eau de cascade, le gonflement de la prostate, à bon entendeur, salut. La radio qui mouille le maillot sport et nutrition. Ce programme, c'est chaque jeudi entre 10h et 11h. Aujourd'hui, nous parlons de ce fruit qu'on appelle Uvaria chama. Nous avons cité tout à l'heure ses bienfaits, mais j'aimerais revenir sur un mélange évoqué tout à l'heure par Buffalo Lambert. Vous parlez du vin de palme sucré avec les feuilles de Uvaria chama. Alors, j'aimerais savoir si ce sont des feuilles vertes ou des feuilles séchées. La question est très pertinente. Toi, tu es fait pour être journaliste. Tu n'as pas raté ta vocation. Les feuilles là, il faut que ça soit verte. Si vous avez les mixeurs chez vous à la maison, ou bien vous pouvez le faire avec la main. On va mixer avec la machine ou avec la main. On va structurer et mettre le vin de palme dessus, déposer juste pour quelques minutes. Après maintenant, on va filtrer ça. Et le vin de palme prend la couleur des feuilles. Roméo, si tu prends ce jus-là, il n'y a aucun docteur ici au Togo, le monde même, qui va te dire que ta prostate prend le volume. Non, c'est pas possible. Et tu peux, mon professeur qui est décédé à 125 ans, sans avoir le problème de prostate, voilà son médicament que je délivre ici. Il commande depuis l'Afrique. Ce fruit-là est utilisé avec le vin de palme sucré. Votre prostate ne va jamais grossir. C'est-à-dire quand la prostate prend de volume, mais c'est là que tous les problèmes de infection urinaire, cancer de la prostate, vous n'allez pas bien faire pipi, c'est tout le problème commence par là. Donc si toi tu bois cette composition-là, ça maintient ta prostate en forme. Et puis celui qui nettoie sa prostate régulièrement ne va pas connaître un problème de faiblesse sexuelle jusqu'à 80 ans. Je mesure bien ce que je dis ici. Hein. Parce que nos parents au village, ils avaient 10 femmes, 15 femmes, 20 femmes. Comment ils font pour satisfaire ces femmes-là? Nos papas, nos aïeux-là, n'ont pas fait l'université de Sorbonne. Mais eux, ils savaient déjà qu'avec ce fruit-là, je peux entretenir ma prostate jusqu'à la fin de mes jours. Donc, ce professeur australien, que je rends toujours hommage, est venu étudier en Afrique pendant 20 ans avant de se rendre en Australie. Et il ne mange pas les choses de chez eux. Donc, Ces feuilles-là, quand vous les composez avec l'eau de cascade ou avec le vin de palme sucré, attention, le vin de palme sucré là, la première qualité, est que tout naturellement mettre le connaît le. Adé, Ahadé, ahadé. Ahadé, voilà. Ahadé. Donc quand vous touchez un peu là, avec le doigt, c'est un peu gluant comme ça, très ça. sucré. Hein. C'est ça le médicament. Mais nos deux vont gagner à Chico. Nous voit pour avoir une prostate toujours jeune, en bonne forme, à sa forme initiale. Voilà la composition ici pour cette maladie. Alors la quantité. Très bien. Il faut juste boire. On dit souvent, je vais revenir sur ça, hein, on dit souvent que les Africains, ils ne connaissent pas les doses des choses. Je dis non. Depuis la nuit des temps, nous avons inventé la médecine. Nous connaissons la dose avant même que les Occidentaux ne viennent au monde. Parce que sans nous, eux ne peuvent jamais venir dans ce monde. Le noir est la couleur où tout est sorti là-bas dedans. Le rouge, le blanc, le jaune, tout. Donc, vous prenez un verre de Vortic. Je ne dis pas une bouteille. Le verre de Vortic, là, ça existe. Je peux faire la publicité pour Vortic, Il n'y a pas de problème, voilà. C'est un partenaire. Ah, ok. Vous prenez le verre de Vortic un matin, un le soir. Et ceci juste pour 2 semaines. Stop. Vous attendez. 2 mois après, vous reprenez la même chose. Vous avez vu comment la nature est généreuse avec nous. On n'a pas dit qu'il faut boire ça tous les jours. 2 semaines après, vous observez une pause. Celui qui fait ça ne peut pas aller à l'hôpital et un médecin va lui dire que ah, ta prostate là, ça commence à prendre de volume. Non. Ils vont même poser la question de savoir, mais comment tu fais à ton âge et ta prostate est toujours comme ça. Alors, à partir de quel âge il faut commencer cette prévention? De préférence, à partir de 30 ans déjà, il faut commencer à faire la prévention de la prostate. Parce que je reçois des jeunes de 30 ans, de 25 ans, de 40 ans, qui ont des problèmes de la prostate. Roméo, ce que nous mangeons aujourd'hui, c'est ça qui crée aussi que la prostate prend du volume, alors que ça ne devait pas être. Et puis, excusez-moi, hein, les hommes qui vont trop chez les... Bon, moi, je fais... travailleuses... Non, c'est bon. D'accord. Sinon, on va dire que l'homme est en train de créer des polémiques. Je vais pas tout dire. J'aimerais qu'on parle du fruit. Si il faut en consommer la quantité. Le fruit même, vous pouvez consommer à volonté. Quand vous avez le fruit en main, vous pouvez consommer 10, 15, 20. Ça n'a pas de problème de... Non. Allez-y à volonté. Dès que vous trouvez ce fruit-là, consommez seulement. Et mais bon quand vous allez faire le jus, c'est ça qu'il faut boire, un verre matin, un verre le soir, et ceci pour 2 semaines. Et c'est bon pour tous les groupes sanguins. Oui, c'est bon pour tous les groupes sanguins. Maître Aziale, Agbalin, mi pompo suntizan ɖe ale yovo gbe me be eɖo asixɔxɔ gbogbo ɖe le dɔyɔyɔ be akpa dzi. Mi la te sɔ asitɔ ɖeka ve ɖo dzi na mia. Akpe. Tutugba ne ma yi dzia agbalẽa bon ne le kpɔa madze ŋu be nu xɔasi gbogbo mo le me o lo. Tsikutsetse ya ke be nyia madze ŋu o. Eye ne ame aɖe va na wo be etsɔ nu ya na wo ŋutɔ tsa wotsa agute eɖɔe se kpɔa le dza gblɔ kpɔ ne wote de nu ma yi ɖa yi gbɔ. Vɔ fifi ke ŋgɔ ye wova ʋu ŋku ne mi be atike menye atikutsetse ko wònyu ko. Mawu meɖo nu ɖeke da ɖi ko be ya nye nu ko le o. Míaƒe tɔ gblɔ vivia be ne le kpena fu ɖe abidɔlékuiwo me ɖe lãmea, ele gbe kpɔ agbalẽ koa, yi be amakpa, yi be ke, yi be atia, yi be tsetsea o, le yie le aze ɖo, ye mu ɖeke megɔ ɖe fu nɔ, etɔ asi ɖeka ve ɖe yɔ dzi. Ne le le, meɖona ŋusẽ ɖe ŋutsu me o. Ne le kpɔ agbalẽ be amakpa yo, yi be atia, yi be ke, yi be tsetsea yo, wòale dzo ɖe gama. Wobe o, ame ya aɖi ɖewo veve koe le fu ɖe nɛ. Kaka wobe tsɔ rɔba la de aʋa me nɛ. Anexɔtɔ gblɔ be vo, atsɔ de vo me nɛ. Ne le numo zam, atikutsetse ya ke gblɔm le fia ne le zama, numo keke agblɔ be yi nye mi nɛ. Ame ɖewo lea, manye tsa abi ye lo. Manye yi ke wɔna mea abi ye, ewɔna ŋutsu, ewɔna nyɔnu. Vevitɔa enye nyɔnuwo mía nɔwo tɔ. Ne le atikutsetse ma zama, ɖe nɔnɔme ɖe mea, numo keke ƒe agblɔ be nye mi nɔwo. Eve kpɔtɔewo sɔ yi dzia le le ko be ame ya koko ɖena fu nɛ. Koko ɖena fu na woa ŋgba tsi dzi o. Kokoa ne mía ŋutsuwo gbɔa enana lava adze nane wɔwɔ ne le yɔm va dzi se koklo ne ko le dzo va dze anyigba dɔme la dzo va nɔ nyɔnua ve. Abe wo be ya yi ŋgba te le dɔa wɔm o la yi va ƒe ŋgba te tsotsom o. Kaka egbe wɔƒe koa yi ʋu du va yi. Wogblɔ fia ɖe yevu gblɔ be ne le nu ma zã ma to na nyɔnua be ya ne te de yi le anɔ ŋusẽ me. Vɔ tsaƒe le atɔ nɔnɔme mɔ dzia le ɖo aɖewo ƒe 30 alo 30 koa le atɔ nɔnɔmewo zazã. Ne ame aɖe be yeazãe atsɔ ɖu dɔlékui mɔ dzi nye ŋutsu ku dzia ne le ɖo ƒe 70 koa le atɔ nu mɔ dzi ke yi ƒe 90 mo tsɔ yia naneke maɖe fu na wo. Surtout abi lãme be abi alo nu ɖe ƒo afi ɖe nɔ. Gaɖomea nu ɖe la ge adze dzi alo le ate adze anyi. Elã ɖe eme. Vɔ malã ɖe ŋutigbe o. Eƒu gbegblẽ la tsi eme nɔ. Ne le nu ma be amakpa kple ebe kea kple ebe nu yawo zã ma, ela wɔ ŋka ƒu gbegblẽ ma magba te nɔ lãme na wo. C'est-à-dire atikutsetse ɖe be nyi yibe kea ne kafla ne le levia ko nya leke medza ɖe ɖegia gɔme yo. Wo yi kɔdzi koa wobe afi ɖe va yi wɔ nu ya ne woa wogbɔna tsi ɖe teƒea me na ame. Ese ŋke medzi magblɔ gɔme ɖa. Efuna tɛna, eɖona si. Ne le zã yi be nɔnɔme ne be aze ne va magba gbɔ tsi ɖe nene ƒe nua me na woa yi ati ma gbɔ. Enuwo le ŋuti zã kaka va kɔ ɖe gu me. Ne tsɔ bla nu ma ne te ble zi tɔ̃ koa da akpe ne Mawu be ne yi kɔdzi ma gblɔ tsi ba le me na wo. Ati ma ɖeka koe ma lo. Vɔ mu le ŋuti zã yi ke mi ma te gblɔe o. Yi be teƒe nyuitɔwo wole. Vɔ ne wo be nua nyo ne egba vɛ wɔ ŋuti dɔ sugbɔ akpatsa egba hena ŋka. Gbegblẽ va. Ehena dɔléle vɛ. Eye míaƒe tɔtɔ asi ɖo dzi be ne le zea ma zea to kɔsiɖa eve ŋuti o. La nɔ te. Ne zea ka kɔsiɖa eve ko la nɔ te. Ne le gba ku ɖe ŋuti gba le zã to kɔsiɖa eve ma dzia agba te va he ŋka atsɔ vɛ nɔ. Ne le nya nono nɔnɔme ti ma ne le nu ma egbɔna ʋu na ma me zi ɖeka. Wa ma ne be ame ya ʋu sɔti ne ya ao. Ma va nɔ o. Vɔ ne le nue gbegba wu va egba trɔ nɔnɔ ʋu lãme na me. Nu yi ko gbe wɔna bi ɖe lãme na ame koa ame sia ame ne kpɔ gbɔ nya be ela wɔ ŋka ela ƒu tsi ɖe lãme nɔ ela no ʋu ɖe lãme nɔ. Nu yi ko atike yi ko gbe wuna bi. Ta ne egbe abitike zã koa le ɖo anɔ ŋka zã me. Ehu tike. Zi ɖeka zi ɖeka kplɔe ɖo. Ati ɖe be nyi ɖo ɖe menye ati gã ɖeke be nyi na yɔ vɔa. Kakaka kpɔ vɔa yibe nu yiwo ke le ŋuti nua kpe wo atia ŋutɔ. Mía ɖevi fɛ ma ye mi tsɔ wɔna ƒuƒoti. Ne le levia le atea atrɔe kakakaka. Eme dena. Aya tsɔ eʋu be vo la faa. Le ate trɔe wɔ ŋɖe kpekpekpe. Vɔa akɔnta le ŋuti. Atia be tsro ya tsa le ŋutia. Etsa nye nuyiame ɖe. Ɖe atia ŋuti se na míabe lãme. Kloe koa atia ŋutɔ ƒeteƒewoa ewɔna avu kuna ɖe dɔlékuiwo ke te gblẽna nu ɖe mía ŋuti ɖe míabe lãmea ewɔna avu kuna ɖe ŋuti. Ne le le zã ma dɔlékuiwo ke wola wɔ ŋka wola va yi ŋgbe dome. Ne mɔ ʋu ɖe lãme na woa eye dɔlékuiwo te kpɔna ŋusẽ wɔna wobe dɔ. Vɔ ne mɔ megbe li o koa womate awɔ nuɖeke na wo o. Ewɔ abe ƒe gbogbo gblɔna be gbɔvi ye. Oh, ke me wòle yi gbɔvi gbea biabia ɖeka ɖe asi nye na wò maître. Toi-même, tu sais, il pose des questions. Hein? Edzedzia ne wole gblɔ nu yawo tɔgbe be nya be la kpe ɖe ŋuti o wòla ɖu dɔlékuiwo dzi kutɔ surtout ke mi gblɔ manye be nya fifia be ame ke zãna nu ya ŋgba kpɔe ya gbɔ be ŋda gogoe kui ɖeka. Vɔa ne wole zãe vɔ womle zã womle nɔ makɔ alo kɔkɔenyenye be agbe oa ɖe wòla te ɖu manyea dzia. Romeo, ŋdi ya abe kponɔ le go ne mi kpakɔ le ɖo ŋkume. Mana wò bi eve, matsɔ bi etɔ̃. Tutu gba ɖe, míegblɔna be míabe lãmesẽa enɔna ŋka, enɔna míabe agba me alo míabe nuɖaƒe. C'est ça. Nenema ke míabe lãmesẽa enɔna míabe nudodowo kple míabe français gblɔ be environnement. Ye wa. Bon. Ŋko ƒo xa do mía. Ŋtsame do ɖeka ma. Evɔ. Míabe nɔƒe yiwo ke mi nɔna. Míeɖo akpɔ gbɔ be ale yi le le kple fi yi le lea nenɔ ɖo ɖe. C'est ça. Ne le le nu ma zã le te ze ƒe 3, ƒe 4 vɔ le tsɔ godevi ɖeka da ɖe gɔme kɔsiɖa 2, kɔsiɖa 3 manyea ne dzo gba etsɔ la gba va. Ne dzo nyitsɔ la gba va. Le nu ma zã be agbalẽ me agba yi be agbaze me ne nya kpɔ vɔ eye le va aƒe mea ele le tsi ŋdea egba yi ke etsɔ ŋde tsaƒe le agba le tsia ne dzo gba wòtrɔ la gba va. Nu yi ko ɖuna manye dzi le be yeazã atike ne manye gba nɔ ŋuti koa va kɔkɔenyenye me. C'est ça. La ŋutɔ le akpɔ ɖokuiwo. Kafla egbe be mia keke vivia megba nye ga kokoko ye la nɔ asi tsaƒe le akɔ. Etɔnye gblɔna be ne bruni ame 2 le asiwoa le nya nyui ɖe be yi dzi ayi afi ɖe tsɔa le aya ɖeka da ɖe asia gba eye le yi keke gbɔ ko le tsɔ ma da ɖi eya le ya le atsɔe do agba trɔ ya ma sia. Ne avɔ ɖeka le asiwò ŋutɔ anya ge me aye. Ta ele vevie be tutu gba ne mi le atikewo be ya gblɔ maleka alo gbewo be ŋusẽ gblɔ maleka ame sia ame ne kpɔkpɔ fi ya ke ya yi dza nɔa ne nɔ kɔkɔe. Yi be nu yiwo ke yi dza zã ne nɔ kɔkɔe. Tsaƒe le atea ɖu nu ya ke gblɔ mi le dzi. Ne le nu ya zã vɔ be le kɔkɔe nyenye tsɔ nɔ ɖokuiwo wɔa, la va gblɔ be amewo va ƒo ƒo ɖe wale sia dzia alo didiƒe ya se mɔ ya dzia eme ko gbewɔlawo va vivina. Míawo ya mi le gblɔm gbe sia gbe be mi menye gbewɔlawo. Nu yi ke la va gblẽ nu tso ŋutiwò ɖe ƒe 2 yi ke alo ƒe 4 agbenɔƒe yawo ke le dza va nɔa be dodome afi ɖea ye be gaƒo mi le gbe sia gbegbe. Ne le te nɔ mɔ ma dzia le atea tsi. Ne meyɔ aƒenye na ame ɖewoa wodana ƒa. Vɔ nye metsi wo lo. Vɔ ne meyɔ aƒenye na ame ɖewo wodana ƒa. Ame yiwo ke nye ŋutɔ meɖe ŋku ɖe tsaƒe wodzi wo nɔwo. Tsaƒe woava ɖo ŋkui be yewoava tsi keke ava ɖe srɔ̃ ava dzi via. Viwo ke wova dzia woku tɔgbe wu nyea. Vɔ egbea via nye ŋgba te du aƒu gbe kaka awɔ kpɔti dome ame 4 yɔ vɔa menya be ame 5 me ya maɖe ame 3 be ame nɔwo ya. Esia ma na mi gbɔ vie viɖe. Ah, kpe kaka. Alors, nous avons notre autre collaborateur, James Doudi, qui est au téléphone. Bonjour, James. Bonjour, Roméo. Heureux de te retrouver, mon frère. Et Georgina, Et Georgina, tiens, James. Leke mi fɔ. Ndia dakpe na ma o mi fɔ nyuie Do gbe na ame sia ame ke le wɔ dɔ ku ɖe nɔnɔme ŋuti be amewo ate nɔ si mia kɔa. Gbe na. Le guerrier. Ago. Akpenɔ geɖe. Akpenɔ Jean. Vetɔ ku ɖe ka ovaria kama ya be nyantia. Enya nuwo le kunu azãtɔ. Amewo ta ŋkɔ ɖe dzi be anglais da ŋkɔ bena be enuma eƒe nama akɔɖu gbemetɔ. Ebe bush banana. C'est ça. Ah, maître. Fofo. Le nya ɖe gblɔm fia ɖe, medzi be makɔ nya ma kɔ yi dzi na amewo ne se nyuie ɖe. Be míabe taɖodzinue nye be ɖe edɔ yi ke ame la va lé ƒe ame 5 ke gbɔna, ƒe ame 4 ke gbɔna ɖe, ne trɔ asi le ŋuti fifia. Ɖomahi fifia ya, ɖomahi alɔ ga le si, míagblɔ be ga le si alo nunɔamesi le si, alo ekpɔ amewo le si ne dzɔ ɖe dzi va kpe ɖe ŋuti. Vɔ eƒe yi ke gbɔna ma ɖe, ame mɔ la gba nɔ funua, nunɔamesi la gba nɔ anyia, ate kpe ɖe ŋutia. Eya ta ɖe, ne mi le agbagba dzem le enumeku be ne míatɔwo ne woase nya ya ɖe, ne wotsɔe vevi ɖe si va ke le gblɔm nene. Akpe. Yo. Dakpe. Romeo. Oui, James. I will go for good bush banana first. D'accord. Bush banana, to make it very simple, is a powerhouse of a human body. A bush banana, when it comes to a dietary fiber, they use something dietary fiber. I'm going to go to Lesia, constipation. Constipation. But they forget that you have what you call a bush banana. So, because it contains this a dietary fiber, which aids digestion and reduce blood sugar level, according to what? Valerian Garden. Ame sugbɔwo nya bena, ame sugbɔwo nya bena, monsieur, je suis sur la terre, c'est quoi ça? Alors, monsieur le maire. Oui. Excusez-moi, hein, que les gens qui me voient, donc, me noter la fille, vraiment, appel à avec vraiment, je le fais, pas. Donc, okay, so, as I was trying to say, is an antioxidant. It helps anti-inflammatory. It supports our immune system, and they contain vitamin C. One thing about vitamin C, which everybody, maybe we forgot to know, is that it's a kind of it's one that helps our immune system. It makes our body so strong to combat most of the diseases we can think of. So those that do not know about this fruit per se, yes, they should ask after the discussion so that they can tell them where to find it, how to find it, and how to use it for the benefit of their body. The discussion of today is contains two things. The one I'm talking about, the bush banana, and also cow liver. Le rognon. Yeah. Or no, kidney. Cow kidney. Yeah. Or we call it beef kidney. C'est ça, rognon de bœuf. I just want to make it very short. Patron. Ago. Ole gblɔ na mi xoxo. Ame kewo ye, surtout ame kewo nye groupe sanguin A wa, no le bene beef kidney ya, parce que o do na problème, flore intestinal problème ke na bena vitamine D a mte wɔ nka mte do na lãme na ke na bena wala te produit ehu o. O do na manque de sang anémie. Wa no le bene cow beef ya, ke o la te kpɔ vitamine B ɖe me, ela te dza wala kpe ɖe ŋu sia bena wobe ƒodo me la te adɔn nunyame ke produit na vitamine B ya. E vitamine D la kpe ɖe ŋu be ehu manɔ manque na wa, parce que wo ɖo na problème wa sugbɔa. No le bene enyakpewo mi la gblɔ ku ɖe nya ya ŋuti. D'accord. I'm on the road. C'est ça. Donc I will not speak much. Yeah. Because of maybe the noise in the area. So thank you so much. Merci beaucoup, I hope you James. have a wonderful meet. Yeah, thank Allez, you. à bientôt. Yeah, ouais. Nous disons merci à James Djoudi qui a participé à l'émission du jour. Alors, chers auditeurs, vous qui nous suivez chaque jeudi entre 10h et 11h dans cette émission Sport et Nutrition, vous avez les rognons bien couverts. Ceci dit, nous parlons des rognons de bœuf. Buffalo Lambert, qu'est-ce que c'est? Rognon de bœuf, c'est les reins des bœufs, autrefois servis dans les palais royaux et présidentiels. Alternative pour la viande rouge. James vient de mettre l'accent sur quelque chose. C'est très conseillé pour les A plus type africains, européens, asiatiques, et y compris également tous les autres groupes sanguins. J'ai voulu qu'on en parle parce que c'est une alternative pour la viande rouge. Ceux qui n'aiment pas manger la viande rouge ou ceux qui ne doivent pas manger la viande rouge selon l'âge qu'ils ont, vous êtes servis désormais. Les rognons de bœuf, un type d'abat, sont riches en protéines, en vitamines du groupe B, notamment B12, en fer, en phosphore et en zinc, ce qui en fait un aliment nutritif. Ils peuvent contribuer à la santé musculaire, nerveuse et immunitaire. Ceux qui ont des douleurs musculaires, je vous recommande d'aller au marché pour chercher les rognons de bœuf. Attention, pas ce qui est dans les boîtes naturelles chez les Aoussa, là, Les bouchers. Ouais, les bouchers, là. C'est là-bas qu'il faut aller chercher ça. Les rognons de bœuf sont une excellente source de protéines de haute qualité, essentielle pour la construction et la réparation des tissus ainsi que pour le maintien de la masse musculaire. Ils fournissent des vitamines B12, B3, B6 qui jouent un rôle important dans la production de globules rouges, le fonctionnement du système nerveux et la conversion des aliments en énergie. Le fer, le zinc et le sélénium présents dans les rognons contribuent à la prévention de l'anémie, au renforcement du système immunitaire. Les enfants, Les drépano, qui ont des problèmes d'anémie. Mais voilà leur nourriture, voilà leur viande qu'il faut donner. À l'époque, c'était réservé pour les rois, les reines, La famille royale. Les familles royales. C'est eux qui connaissent, comme on mange aussi caviar. Caviar n'est pas une nourriture à la portée de tout le monde. Caviar, c'est très cher, c'est pour les riches, c'est pour les rois, les présidents et autres, et les ministres. Donc, rognon aussi est dans les mêmes catégories. Donc, aujourd'hui, préparez bien cette viande, si on peut dire comme ça, c'est très bon pour les gens qui ont des problèmes de l'anémie. Alors, le rognon, en fait, pourquoi les rois et les présidents aimaient manger ça à l'époque? C'est une viande de longévité, si on peut dire comme ça. Quand vous consommez ça régulièrement, vous êtes toujours jeune. Parce que ça aide à rajeunir la personne qui mange ça. Donc, c'est la raison pour laquelle les pharaons, les rois, les palétuviers, les présidents consommaient ça pour rester toujours jeunes, en pleine forme. Donc aujourd'hui, j'ai décidé qu'on en parle parce que nous, j'ai constaté après mes enquêtes, on n'aime pas trop aller voir ce qui se passe ailleurs. On n'est pas trop curieux intellectuellement pour ramener ce que le Béninois mange ici, ce que le Ghanéen mange pour ramener au Togo et faire sa propre cuisine aux sauces à la maison. C'est-à-dire qu'il faut varier les nourritures, c'est ce que moi je veux dire. C'est ça. Donc c'est important. Vous pouvez aller au Gabon, au Cameroun, au Tchad, je sais pas moi. Vous faites une étude de cuisine et vous revenez pour varier un peu nos nourritures ici. Ça va nous faire du bien. Donc je conseille les cuisiniers qui font de la cuisine pour servir les personnalités de leur servir ce que nous disons ici. Donc les cellules, les dommages oxydatifs, quand vous consommez ça, il va vous aider pour ça. C'est les rognons de bœuf, bien que peu courants dans l'alimentation moderne, aujourd'hui, les gens ne consomment plus trop ça, hein. Mais pourtant, c'est maintenant qu'il faut consommer ça, avec tout ce que nous avons aujourd'hui sur la table qui ne sont pas bons là. Il faut ajouter ça, augmenter ça, c'est-à-dire ajouter dans notre régime alimentaire. Quand on parle de régime alimentaire équilibré, voilà une nourriture qui est, quand vous consommez même 2 fois seulement par semaine, c'est bon pour vous parce que il y a des minéraux essentiels pour notre organisme. Cela va renforcer votre système immunitaire. Quand j'étais chez J.J. Rawlings, paix à son âme, au Ghana et Ho, pour faire une conférence, on nous a servi les rognons de bœuf, mais bien. Donc, c'est pour vous dire que le cuisinier qui maîtrise son art, quand il vous prépare ça, ou une dame qui maîtrise son art culinaire, quand elle prépare ou quand il prépare ça, vous allez demander encore qu'on vous sert cette viande. Donc, les rognons de bœuf, c'est très important de consommer ça. La personne qui prend la peine de consommer les rognons de bœuf va difficilement avoir le problème de glaucome. Je vais recommander tous les au plus sans exception, au plus au moins, parce que vous êtes susceptible d'avoir le glaucome pour plus tard, et l'hémiplégie et l'A V C. Vous voulez alors bloquer la route à ces pathologies que je viens de citer, allez au marché chez nos bouchers là, demandez-leur de vous vendre les rognons de bœuf. Rentrez à la maison. Même si vous consommez 2 fois seulement par semaine, ça va être hyper compliqué qu'un jour on vous dit que vous avez le glaucome. Le glaucome, sachant que le traitement est coûteux et long. Ça va jusqu'à 9 mois. Et d'autres, on ne peut pas les guérir. Donc, si je dois faire la prévention avec les rognons de bœuf pour ne pas avoir glaucome pour plus tard, je préfère aller chez les bouchers, les anagos là au marché. Je crois qu'avec 5000 francs, j'ai ça. Et je suis guéri, Roméo. Enya, nji nya gblɔ le nya de gbe me susu ɖe rognon de bœuf alo enyi be ayiku. Ma ɖe kuku na to ɖo la be wone na mi mi tsia me ve ɖe kpoa ɖe woate trɔ ɖo kame na mi. Mi gblɔ zã ɖe abe nu nyuie ɖe be nyi. Voa míabe lãwo mi nya nɔnɔme ke me wowu na wo le. Leo la conseil yovo be conservation kaka wa nɔ ɖe anyi be enyi be ayiku ya ko la be ƒlea ma va hɛn dɔléle va na mi o. Enya ko, enyo poser question. Ah, on dirait, ame ke dzro ya ba sɔe, bɔ le dzi to ame wa. Ok. Ayiku ya ke mi le gblɔ ɖe. Mu nyi be enyi ɖe ke wonyi le edu ɖe me le afi ɖe wodo atike nɛ. En quelques semaines kpoa etrɔ gladza munyi wa mi le gblɔ enyi ke le mía gbɔ le mía me ke fulaliwo woɖuna nu le gbe me wokplɔnɔ de wa enyi wa eme rognon de bœuf ye mi le gblɔ ema yi ku ye mi le gblɔ. Et puis no va wu nyia vɔa condition ke me woda elã ɖoa nenɔ propre, nenɔ hygiénique. Elã enua rognon de bœuf ya ŋgba wɔ 3 jours le afi ɖe ke womu kpɔ sɔ do réfrigérateur me alo frigidaire me ya me ɖe la va sɔe aƒle abe yava ɖua, ce n'est pas mu nyɔ ne eme santé o. Donc de préférence enu ke roi kudo président wo ɖuna ne mi la kpɔe mi nya be nu adodo be ŋuti na wɔm dza ɖu. Condition que mo préparé na nuwɔ lea ɖeke wɔwɔ ne ɖo. Bon, les rois qui mangeaient ça à l'époque en Égypte, woantɔ le nyi enyi le axome yewo wɔnɛ na wo nyuie ɖe en bonne et due forme, propre, yewo sɔ va wɔna na wo. Fifia ke mi wɔ émission le fie na ame ɖe ava se be ah enu ya nyɔ kpɔa ye be sɔe va da ɖo nu dzi le sa tɔbɔ susu kudo nu le bɔa le bɔbɔa mu nyi nu ke mi le gblɔ na wo. D'accord. Ben, mais le caméra, mi nya. Allô? Allô? Davito, Allô. Bonjour. Bonjour, Tɔgberegbera. Bete lambe kudo bete lambe ndo bina mi kumu bulo. Mi xɔ gbɔnɔ ko wo la. Se mi se mi atwa ndare bi o. Ah, elle est occupée le honte de aussi. Eh, mi do dɔ ɖe nɛ. Se mi se gbono no. Exɔ alo. Se se mi gbo tutu gbɔ wa ni. Se se gba de sinu e gbolo alagba. Agbana. Agbana. Couleur anɔ na jaune Jaune. foncé. C'est Et ça. on, et on. Ne bɛ nyia ne le agbadze gbe wa ni ke ba ne bɛ di yɔ dza te ple la do parce que wo mu de si o. Eta Ça, c'est wo tó sanu di amewo ya si wo tɔ nu wa gbɔ va enɔ na agbadze nɔ didi ɖe. Eva so mi mɔ dze si o. Ne ame ɖeka ɖeka ɖewo ƒe me be mi ɖevi do vivi si ka le ke bunɔ ga ɖe mɔ eye va na va mɔ no ya si wo ŋgba te ple ne gbɔnɔ parce que wo va le si o. Bɔn egbe me wɔ fifi eta mu nyɔ ko wotɔ be nu ya dze dze la te dzidzi. Enyiba ebe dɔwɔƒe wɔn ya ke mi le gbɔa Ayiku. eta nɔ na ame le wo mɔ me wo la nɔ ame tɔ mi kɔn. Bɔn egbe wo ŋgba ya kpɔ lo. C'est ça. Egbe wo mɔ dze si wo ŋgba ya kpɔ. Donc alors la plaisir la hoti. Abo mi mo gbori. Akpena mi lo. Akpena Jean Davito. Davito. Si amele tsa ɖo kamele Davito be ŋgɔ. Allô? Allô, Nyɛlɛ dɔrɔn. Kɔkuvi amour. David to. Ɛkpɔ mi di David to ɛkpɔ nu wɔ mi ni wa tsi lome a. Oo maître me do ma do akpɛ ɖe mi o. Akpɛ gaga. Akpɛ no sa. Agbalẽ wa ɖewo hã ne va ʋu gasi na alo ne mía mi ŋlɔ nua. Mi va ke ɖo ŋtsi mi nana eɖo atsi agɔmɛ aɖu nyi ɖe. Mi sɔ wɔna liƒo tsi. Et on. Yeah. Ɔ woka ne ʋu gasi me nye yi ɖuna ta mi ɖe. Wa ke mi va le ŋku hu ne mi via mi nya mi nya be enua dodo ŋutɔ ɖu mi nɔ sɔ ɖe ke mía mi kpɔ ne tso ba kɔ ɖu nenea. Enu ko ɖu mía mi nɔ na lo. Bɔn nua dze ne wo ma va kpɔe vivi o lo. Ma va kpɔ nua vivi o vɔa atiko wa wu gã. Atiko ko va le wu via kpa wu gã. Akpe ɖe amegã. Mi da akpɛ no sa. Enyo, maître Aziali. Fo. Enyi be ayiku aɖewo la ɖea ɖe nɔnɔme ke me la ɖe le ye nunyame kewo mi le dzia mi la te kpɔe le mɔ. Yo, medakpe. Ewɔ si be le le aɖe nye dzi. Míegblɔ via be nu ya me le me enana efiɔwo míabe dukplɔlawo woɖunɛ alo míabe minista bubutɔwo. Wobe ame ɖe tsa ɖo kame ɖe míaxɔe ke gbɔxɔe. Allô? Allô? Petit Lambert. Ouais, vous forum o. Gbere gbere da. Tɔ gbere gbera. Oui, non. Yolo. Eh, grand Adam de Gbelo. Petit la même hog bena. Kere kere. Kere kere. Un keke o viré. Ya be hiver kan le de tsunami viré. Et là il. Eh, mais ça, j'allais me donc dit. Medo ŋdi aƒemetɔ. O lilo. Ɖeviwo ɖe. O fɔ la mia gbɔ ɖe. O Mawu ta mi yɔ. Et ça, j'allais, eh, ma so kɛse ɔlɔ ko zare. Mais be. Eh, ya yɔ mi le be agbalẽ vi nyɔ mele seme wotrɔ mi biɔ be ɖe alagba alo kantɔ kun gblɔ tɔnyo le ma. Agbalẽ. Me be ne miatia kpɔe ne ba nɔ nu ya dzi nya kpɔe ɖo ɖa sɔsɔ ɖeviwoa. Image ya dzia. Ŋgba vɔ. On la se da ɖo miame plateforme am mi la kpɔe. Na ɖeviwo. Akpɛ gaga. Nyɔ bonne émission la mi. Merci beaucoup. Na ame ɖe kpem le kame maître Edzɔna dzi nem be ne mi gblɔ nua ame yiwo ke dzi be yewoawɔ nua ŋutɔŋutɔa. Wobiana nya tsona ŋuti, woyɔna ɖe mɔa dzi. Kafla egbe be ŋke via míaƒe nuɖalawo alo mía srɔ̃wo, mía nɔwoa, ne kuibu mele nua me koa, womeɖa nua o. Vɔ ne nu ya enyi va yi ku ya ke gblẽ via ne va ɖe kple kuibu kple nu wluwlu kpatakpata kple nu yawoa, nu ya ke dim wole ɖe emea medza kpɔe o. Edɔ bubu kple gbadza ho ne ɖokui o. Ta ne woɖe si aleke mía nɔwo ɖana enu ɖe tsã nene, kuibu be nya ɖeke mele gama o. Ne sabulɛ gbɔlo ko gba tso kɔ ɖe edzi kple dze tsã, nu ya dim wolea, wola ke ɖe eŋuti loo akpe. Enyo, me Bifalo Lambert gamea tsã edzo kekeŋ vɔ. Nya ɖeka ve ɖewo le mi la sɔ kpe leke be enyi ba dzi kɔ vevietɔa míanɔ funɔwo wola te ma ɖu elã ya. Les femmes enceintes ne doivent pas consommer cette viande. Hein. C'est déconseillé. Donc si vous êtes enceinte, il ne faut pas consommer ça. Par contre, c'est très conseillé pour tous les sportifs. On est sur une radio de sport. Vous êtes sportif, amateur ou novice, tout ce que vous voulez, compétiteur de haut niveau. Normalement, votre nutritionniste doit introduire ça dans le plat pour vous. Ça doit faire partie de votre pyramide alimentaire. Je conseille les sportifs de consommer régulièrement la viande de, oh, les rognons de bœuf. Pour terminer, elã magblɔ le ƒegbe me enyi lã ɖe aƒua me ami ɖe nɔnɔ eme no sɔ amiwa enɔna mɔ no sɔe sɔ va le ɖu kudo rognon de bœuf ɖe wòla nɔ agbe nyuie ɖe ŋutɔ ƒu la sẽ ŋu le lãme nɔ nyuie ɖe ŋutɔ no nyi sportif no ɖuna nua keŋ gbɔ yina terrain dzia ela nɔ difficile keŋ gbɔ la ŋe evegɔa tsã ela nɔ difficile keŋ gbɔ wola be woƒo une heure de temps wole fatigué. Edzi dzia mi nya be elãwo ba dɔmenua womedina be amewo nenɔ ɖui sugbɔ gɔme be ne lã dɔ le ŋuti afi ke be nɔna tutu gbã wo wa. Rognon de bœuf alo enyi be adzikpo aɖe edɔ ɖekuiwo la te be ɖe tsã me fa. Edɔlékuiwo la be ɖe me, c'est raison pour laquelle yi ŋuti ne wodza ɖu ɖeke me nua enyia wo nenɔ sûr be ele condition nyuie ɖe me. Woma va do atike na enyi ɖe si be ke yovo wɔna woatɔa ye mi la va sɔ wa be yewo dza ɖu awo miame nyia ne miatɔ mi le sûr mi va ƒle le fulaliwo gbɔ ye mi le sûr be enyoa problème le mi la va zẽ fifia ɖe ne wole dzi be woaɖe dɔlékuiwo kekeŋ dzo le enua me wone klɔe kudo citron edɔ ŋuti ɛhɛn elã alo nyilã eƒu ko la ɖua ne wokpɔ be edɔlékuiwo le ŋutia wone klɔe kudo citron keŋ gbɔe alo edze ne si la sɔ klɔe nyuie ɖe keŋ gbɔe ne woa préparer ɖeke me nua normalement enyi ke le agbea ne wova ɖe ma ayiku yawoa ne woɖe ne bi nyuie ɖea problème ɖe kpe ma na anyi après vɔ ne mve bi oa fi ke me problème la va na anyi le wa. Nyanu ke nyina tukaɖa nye nyi conservation. Wova ƒle nua ele frais wobe le agbe agbe vɔ wòƒle va wòva sɔ va xɔme ɖe ne wòla dzra ɖo kaka ne ge mo dzi be ava ɖea nate ɖe le gawa me. Tutu gbãtɔ ɖe wòla sɔ do réfrigérateur me alo frigo me ne réfrigérateur kudo frigo me le asi oa ɖe dans ce cas wòla fiɔsi rapidement ye ma na anyi 2-3 jours alo toute une journée ye wola hui da ɖo nuvo keŋ gbɔ la va sɔe asɔ ɖo zo dzi be le ɖa awo nenyi be nuɖuɖu ko ŋutɔ dza ɖu le be ne oa wòla ɖo problème de santé pour plus tard. Donc rognon de bœuf ya ne woƒle dzo le asia me zi ɖeka wòsɔ va xɔmea ne woklɔe kudo citron vɔa wòle le cuisinier nyanya ke me le gblɔm mi ɖe ne woklɔe kudo citron vɔa soit wòla sɔ da ɖo réfrigérateur ne wokpɔ sɔgbe na ɖe oa alo a préparer zi ɖeka ne wo préparer zi ɖeka enu be nyi woɖo la ɖu zi ɖeka enu ke roi kudo président woɖuna sã ce n'est pas des choses qu'il faut déposer pendant des heures wosɔ nua va mi ɖu zi ɖeka Poutine ɖu ne ŋutɔ lo parce que je connais sa pyramide alimentaire ŋuti me le gblɔ ɖo donc enu ya ɖeke ya ɖe wola sɔe va kplɔ dzi wola ɖui zi ɖeka ye munyi be wola réserver sɔ da ɖe be sɔ nyi sɔ ava ɖua awo munyi nenema nu ye o. Maître Aziale. Fofo. Nya ɖe le mia si miasɔ ƒo te ɖe gbe be wɔna. Yo, ehiã ya ma de ɖe bokɔ gbɔ. Ne le yi bokɔ gbɔ ya kɔ nu da kpele ɖe ya koko ya ɖe ya gblɔ gbɔ. Akpe. Nu ke míagblɔ koe nye be tutugbã enuwo be dɔwɔwɔ nyui mi le gblɔm. Vɔ mía tɔ yiwo ke le to dzi le to ɖom mía, ne wonya le yi ke yewoa zẽ. Ne wodza zẽa, ne woŋlɔ be ɖea, ekaƒomɔa le ʋuʋu na ame sia ame. Miyɔ nu ya ɖe, medzi mawɔ nu ya, nu ya leke mawɔe, leke mazẽ ɖo, nu kawoe matsɔ tsakae, leke manɔ ye mazẽ tso ɣeyiɣi ka na ɣeyiɣi ka. Nuwo nɔna veve ne míawo ma. Ne woŋgba gblɔ be mi gblɔe xota na ame sia ame tso koa, ela vɛ wɔe asa mania ye ŋutɔ be dzodzro nuwo. Ba wɔe ao. Ne le va wɔe me va dze ya ke gblɔ mi le dzi oa, egba va nana ŋka, egba nana dɔ bubu. Parce que me dɔ ɖeke le lãme ne mi o. Ne ta mele ɖum o le va tsɔ tatike se mia, ɖewo mahia yina dɔmedɔ ho nɔ. Ɖewo mahia ela trɔ ho ta ɖu nɔ. Tike yi ke le agba tsɔ de sɔa, eva zuna agba. Ta vevetɔe nye wo be ne mi gblɔ ya, ne wodza wɔe koa, no na mi nya. Ne womegba nya radio be nɔba o tsã, meka dzi be woanya ame yiwo ke le dɔ wɔm le radio be nɔba. Ne womegba nya ame yiwo ke le dɔ wɔm le radio be nɔba o tsã, ne mi kpa gasiagamea, míaƒe tɔa eʋuna yibe ka dana ɖi, enana yibe nɔba ɖeka dzi. Ne woyɔe eza me yewo, gaka me yewo, faa ne woyɔe. Vevitɔ magba ɖo ŋku edzi be ne wova yɔ ga ɖe me ye mete tsɔe kaba oa, ke amewo le edzi ye. Ne wogba do kpe yɔyɔ lo, ne wonɔ yɔ. Akpe. Akpe na Maître Aziane. Nous disons merci à l'équipe de ce jour. À la mise en onde, il s'agit de Noël Azianko et Olivier Koudjo. Ok, caméra et l'homme à devant. Je suis Romo Yetor avec Buffalo Lambert et Maître Aziale. Pour rejoindre Buffalo Lambert, appelez 93 22 45 49. 93 22 45 49. Sport et nutrition de ce jeudi. Nous sommes arrivés à la fin. On se retrouve jeudi prochain, toujours en bonne santé. Au revoir.